Añár adoijja bái adde bóinain ókkol, assalamu alaikum. Añára zeéñtte honíkkallói hotá hoói, añárár foittekkán hotát mazé alada alada pawar táke. Eçé bútottu hodún hotáye añárár guccáre hoijjar uzu faldhai dit fare. Hodún hotáye manúic ókkolóre hañsé aníyoré adoijja banai dit fare. Abar ar hodún hotáye manúic ókkolóre duré loizaiyóre ducmon banai dit fare. Añárár jozbat ziín asé, añára ziín ehsas gorí, iínoré hodún lofzór modot loiyóre añára zahér gorí. Mogor e lofzó uúne ze honó taallukatoré bodoli dit fare. E lofzó uúnoré zodi tuñí maincóttu fúinte gom lage dé héndilla, e lofzó uún fúniyoré maincór dilot mazé cánti aiyé dé héndilla zodi hoói zainno dóile, héndilla zodi lofzó tuñí basí zainno dóile, héndilla hotá híin, héndilla lofzó uún manúic ókkolór hímmot bonibar, manúic ókkolólloi hañsór taallukat banaibár zoriya bone. Mogor e hotá iín zodi maincóttu fúinte gom nolage dé óile, e hotá iínot mazé, e lofzó uúnot mazé maincóre izzot de dé héndilla zodi pawar nái dé óile, úñciyar tákiyo. E hotá iíne maincóre síra gorí baade eri dibo dé híanottu úñciyar tákiyo. Hétolla bái boinain ókkol, nizor zindigit mazé gura óite cúru gorí burá foijjonto ze honó maincólloi hotá hoibá hoó, norom norom, cúndor cúndor, maincóttu fúinte gom lage dé héndilla, fúniyoré maincór dilot mazé cánti aiyé dé héndilla lofzó ókkol estemal goró. Tói baade tuáñr hotáye, tuáñr lofzóye, tuáñr adot hásolote ar uggúa báiyor, ar uggúa bóinor zindigit mazé kúci aní dibo. Hétolla bái boinain ókkol, nizor mugóttu hondilla hotá nelibó dé yían, hondilla lofzó nelibó dé yíanor úñciyar tákiyo. Zeéñtte tuñí tuáñr hotár díyan árai félaibá, héeñtte tuñí tuáñr ate hañsór manúic ó árai félaibá.